Мантан саас Байкал күөлү көрүөн баҕалаах элбиирэ буолуо. Байкал тэбэр сүрэҕэ Ольхоҥҥа баар. Ол онно биһиги биир идэлээхпит сырытта. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Сахабыт сирин үгүс дьоно Байкал күөлү көрөөрү Ольхон арыытыгар кэлэр. Саха сириттэн кэлбит дьон билбит курдук Улуу Байҕал муҥутаан турар тымныы кэмигэр түбэстибит. Иркутскайтан Ольхон 299 километр. Массыынаннан арыыга туоруур паром тохтобулугар кэлэҕин, ол кэннэ катерга олорсоҕун. Ольхон улахан бөһүөлэгэ Хужир, онно Мирный диэн сынньалаҥ дьиэҕэ түстүбүт. Хаһаайка Полина Харгаева-Хонгорова Мирнэйгэ 36 сыл устата үлэлээбит. Онно олорбут, дьиэ кэргэн тэриммит, үлэлээбит кэрэ өйдөбүлүнэн бэйэ дьыалатын Мирнэй диэн ааттаабыт. Много народу приезжает с Якутии, помогает нам Якутия. Мы благотворим ее, благодарим Якутию. Да, и поднимаем тост каждый раз за Якутию, за землю Олонхо. Манна кэлэн уот төлөбүрэ хоккуобай аҕуан харчытын истэн сөхтүбүт уонна Байкалларын харыстаан улахан үлэни ыыталлар эбит. Ууларыгар туох эбит, ыарахаттардаах эбит, уһууммутууларын бартын септигинэн бу тиэйэннэр Байкалтас өттүгэр Иркутскай диэки дьэннэр тоҕоллор эбит. Онтукалара сыаналаах эбит. Байкал харыстаан диye? Байкал харыстаан, аха. Хужиртан бухаанка уазиктарынан Байкал тэбэр сүрэҕэр айан туттубут. Тыалы, уол күнүмэҕэйдэрин аахсыбакка, үрдээхтик айаннаан тиийдибит. Бары уазигына сылдьаллар эбит. Бу хабачча ынырык баҕайы үрдүгү таххан иһэн хатаан таххабатыбыт дальше таххабыт туохту ол үссэде икки массыына кэлэн иһэллэр. Байҕал кэрэ көстүүтүгэр биһигини кулааһай таба дьиэрэҥкэйдии көрсүбүтэ олус сөхтөрдө уонна долгутта. Түмүк сирбит мыс хобуой буолла. Билигин байҕал уунан сытар буоллаҕына биир-икки хонуунан туруоҕа дэһэллэр. Былырыын хаас кэмҥэ кэлэ сылдьыбытым. Билигин бу кыһыҥҥытын көрө кэлэ сылдьабын. Байкал күөлгэ. Ону бу хаамай үрдүкү туохха мыс хобой диэҥҥэ кэлэн турабыт. Дьон бөҕөтө баар, туристар бөҕө кэлбиттэр. Кытайтан иин бары кэлэллэр эбит. Улуу күөл хаамай дириҥиир, кэтириир сиригэр тиийбиппит тыала иһиллиэтэ сүр. Улуу байҕал хаамай кэтириир иһин көрөр истээри кэлбиппит отой тыал да тыал үрдээх тымныы дьон хөрөйүн кытта үлүтэнэр. Байкал кэрэтин көрүөн баҕалаахтар өссө атын сирдэргэ эмиэ сылдьыаххытын сөп. Листивянка диэн о наһаашыга эбит ити буоллана Байкалга түһэр исток ити аан маҥнай хаҕаланыыта ити Листивянкаттан хаҕаланар эбит онно буоллаана туохтар бааллар Непинари да баар кольцо обозрения баар Кэрэни көрдүбүт, улуу байҕалтан күүс ыллыбыт, кулааһай таба кытта үтүө өйдөбүлү биэрдэ. Тускуана Горохова-Кабельянова, Иркутскай область, Ольхон арыыта.